Nta naho je sinzi no gusigura. Yo, akantu baca bagahimbura. Nta kibazo, ntari bimwana bitabyoroshe. Nderangije. None. Naho nasiga ndamusigire nde asubire mu busingoro? Reka reka, naho nasiga ningenda tuzojana. Yani aho uzoja hose. Tuzojana ya. Salut tout le monde, ndabaramukije nk'uko bisanzwe, ni Pamela. Duhaye kaze abari mu Burundi, abari mu Rwanda, Tanzania, Kenya, Uganda, Afrika yose na Amerika, abari mu bazungu mwese tubahaye ikaze. Uyu munsi tukaba dufise umutumirwa tugiye kuganira. Watangura wibwira abadukurikiye. Ya, hama murakoze cyane. Amazina yanjye banyita Niyera Benini. Yeah. Urasa neza. Murakoze cyane. Twega neza, ufise imishatsi myiza, wambaye agasaha keza. Murakoze. Wow. Yeah. Niyera, avaye ko dutangura, twashaka tubasabe usengere abadukurikiye. Mwami Imana, turagushimiye ku kuntu wabanye natwe, turagushimiye ukuntu watugiriye neza, turagushimiye ukuntu wemeye gushikana isaha tukiri bazima. Ntacyo twarica imbere yawe Mwami, hariho benshi batambutse. None Mana, turakorese igikorwa tugiye gutangura, ubane natwe, turakorese n'abagiye kugikurikira Mwami, uzubagiriye neza nyagora ku ngoma. Yesu, dusenge tubizeye kuri mu izina ryawe rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Niyera arazi gusenga basha. So Niyera, iwanyu ni hehe? Ya, jenda Umurundi. Umurundi avuka he? Mvuka Igitega. Abanyagitega turabasuhuje, ndabibutsa ko nanjye ndi umunyagitega. So Niyera, wisanze hano gute? Ya, naje nkurikiye umugabo. Wow, eish, umugabo araryoshe. Cyane. Waje gute? Vyagenze gute? He? Narafashe urugendo nk'uko bisanzwe, hama ndaza. Waje n'indege canke n'imodoka? Ya, naje n'indege. Wow, ahantu huriye indege guys biba bitese. Vyagenze Ariko, gute? Ni ibintu bikomeye cyane. Bikomeye cane gute? Naraje hama bigaragara ko nshobora gusubira inyuma. Yesu mwami. Ni aho hantu hatubwire neza. Waje uvuye mu Burundi, waje n'indege. Yego. Ushitse usubira inyuma. Ya. Waje kuraba umugabo. Nari nje kuraba Yesu umugabo. we, vyagenze gute? Ya, mbere na mbere gutegura urugendo, twarateguye urugendo. Umuntu arabisaba nyene ino mwa kino gihugu ca Mozambique. Nyene uko dushobora kuza turakatisha amatike, ariko bica bigaragara yuko urugendo tugize ntiturusibije. Turaza kubimenyesha yuko tugize ntiturusibije. Rero ubugira kabiri tongeye gukatisha itike, kandi ntitwaje kugira nte kumenyesha kandi ko dukatishije itike, bica bigaragara ubwa yuko mbere mwaragize mwaramenyesheje ko mugiye kururukira hano. Ya. Urugendo rurasiba. Oya, tumaze kumenyesha yuko tugiye kuza, tongera tuca turasiba. Tumaze gusiba, tuca turavuga ati yuko urugendo twarusibije, barabikaseringa. Bigaragara yuko tutemerewe kwinjira mu kino gihugu. Rero ubugira kabiri tuca tugenda kugira nte gukatisha itike. Rero ntitwaza kumenyesha ino yuko nzashobora gufata urugendo amashikirino. Kuzururukira hano. Ya, iyo maze gushika ngaha barase ko nsohoka bivanye n'ukuntu twagiye kumenyesha. Barase ko usohoka uva ku kibuga c'indege ngo winjire mu Mozambique. Ya, byaranse kabisa. Niye mbabarira umbwire. Wavuye mu Burundi, wasezeye abavyeyi ko uje kuraba umugabo. Yego. Ushitse ku kibuga c'indege bagusubiza inyuma. Ya. Niye mbabarira umbwire, wifashe gute? Nararize n'amosozi arakama. Sha, niye mbabarira umbwire neza. Urashitse ku kibuga c'indege, waje witeye agaparufe, Ya, nambaye uhumura neza, urashitse ngo subira inyuma, ngo ntiwemere kurukira hano. Ya. Mbega nibagiye kubaza, mwarabonanye na chéri wawe umaze gushika ku kibuga c'indege? Twarabonanye. Yo, ibaze disi. Twarabonanye, turaramukanya. Ibintu nk'ivyo. Mbe uwo munsi warashitse, bacongera nyene ugishika direct bashaka gusubiza inyuma? Oya, ntibashotse bansubiza inyuma. Naraharaye rimwe. Uharara uri wenyene? Naraharaye rimwe. Ahantu naraye nyene ahantu bandaje nyene mu cyumba cari kihari, bandaza hirya, ariko uwo twari kumwe yaraye mu muryango, yaraye ku ntebe, arara yicaye mu muryango kugira ngo sinsohoke ngo ntoroke. Ariko rero ako kantu kaba karimwo hiti, wibaze banamuhaye n'abamurarira disi. Ya, barandare, mpagurutse ngiye barankurikirana. Ukuvuga ahantu hose waje? Naje hose baguma bankurikirana, no muri toilette barankurikira. Guys, sha, vyagiye kugenda gute mu nyuma? Wongeye kugaruka gute? Vyakurikiranye gute? Ya, ushitse mu Burundi, bagusubije inyuma, vyagenze gute imbere y'abavyeyi? Sha, uko vyagenze nyene, naragize nte, narasubiye inyuma nk'uko bisanzwe. Iyo maze gusubira inyuma, ntabwo nashotse ndabimenyesha abavyeyi, kuko byari ibintu bigoye kumenyesha abavyeyi, kuko nari gushobora kubibabwira ati je baransubije inyuma, byari ibintu bidatahuritse. Bari gushobora kwiyumvira: eske umuhungu yamwase, yoba yerekanye amafoto atariyo, nk'uko bisanzwe ushobora gusanga. Harya ntaguciriyemo, mwamenyanye gute na boss? Mwamenyanye kuri telefone? Twari tuzinanye. Mwari muzinanye kuri telefone? Oya, tuzinanye Ah, wow, i Burundi. Okay. Yeah. Aho vyakomeje gute rero? Ya, hama hageze aho mfata urugendo nyene nkasubira i Burundi, ntabwo nashotse mbimenyesha abavyeyi. Ubwo ugeze ku kibuga c'indege vyagenze gute? Mfite abantu baje kunyakira b'inshuti nyene. Wirinda nyene kubibwira abo mu rugo? Ya, nirinda kubibwira abo Ushitse mu rugo. vyagenze? Narashitse nyene baranyakira, ibintu biragenda neza, ariko kugira ndabimenyeshe abavyeyi, nagiye hari akantu umuntu yakoze. Baranyegeje nyene, ndahamaze iminsi, bamaze kunyegeza, Guys, iyo baratuma situation iragoye cyane baratuma ko kwakira. Abavyeyi banje baraza batazi ikintu babatumije ko icari cyo, baraza nyene, Ubwo barashika. utarabibabwira? Ntavyo nari bwababwire. Barashika aho hantu nyene nari nasanzwe nshikiye mvuye mwa kino gihugu, baricara, baratera inkuru, barabategura nyene, barababwira vyinshi. Nyene babanza kubajijisha. Bamanza kubajijisha. Bimaze kugenda uko nyene, babateguye, babwiye ati: "Rega umukobwa wanyu yaragarutse." Nyene baguye mu mazi, ateka ntabwo ari byo, atabwo ntibishoboka gute. Basezeye umwana wabo. Ya, basezeye ku kibuga cy'indege, bavuga ati: "Wapi, ibi ntibishoboka." Ariko bivanye n'ukuntu bari babateguye, ntacyo byabagize. Ntaco. Nyene barambonye, baratangara, bagwa mu mazi: "Ni wowe tubonye canke tubonye igisigo?" Guys, akantu rero. Ya, barabyakiriye, ariko sinashotse ngira nte, ntabwo nashotse mbimenyesha nk'imiryango Nyene abantu canke abagenzi, ya, canke abagenzi canke iki, oya. Byatugumye, nagiye kubimenyesha abantu nza naragarutse kandi Wongeye narapanze urugendo kugarukira. Nkagaruka ino, mvuga ati burya byari byaragoranye, ndasubira mu gihugu. Yesu umwami! None mu kugaruka nabwo vyagenze gute? Mu kugaruka, narasekurira indege, narabyanse, navuga ati aha hamwe nayurira basubiza inyuma, kandi naciye nzana Umugabo imodoka. yubahwe, guys. Yubahwe Umugabo kabisa. yubahwe. So ni yera pe, Imana ishimwe. Ndumva Imana yagukoreye ibintu bikomeye cyane, kuko Ya, ishimwe cyane. Gufata urugendo, turetse n'uko wowe uje kuraba chéri canke iki, gufata urugendo witeguriye urugendo, nyene ukava mu rugo ugafata urugendo, ukaca wongera ugasubira inyuma, ivyo ugiyemwo bidaciyemo, birababaza cane. Cyane rwose. Uriheba nyene, ukumva isi yose ikuguye, kuko déjà uba wagashitaye n'amafaranga menshi. Cyane. Imana ishimwe rero, urumva ko yagukoreye. Ni ishimwe cyane. Ni ukuri pe, ni ubuhamya bukomeye. Ya. So niyera, umaze kugera muri Maputo, ugeze mu rugo wavyakiriye gute? Wiyumva gute umaze gukora ubukwe byose? Harya wakoze ubukwe? Ya, nakoze ubukwe. Bikurikirana gute? Ya, nakoze ubukwe, gusa ikintu navuga, ndashimira umugabo wanjye cyane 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 ukuntu yabyitwayemo. Wow, yabaye intwari. Yabaye intwari pe, yabaye umushingantahe kabisa, ya. So urashitse nyene, hageze kugira mariage, ntabwo wari wumva? Ubwoba nyene narabugize. Ariko narinza naratimvye. Wari warabaye Nari narabaye umukambwe bivanye n'ivyo naciyemo. Wari wumva ati uko bigenda kose jewe ni direct. Ni direct kabisa, yeah. Niyera, ukoze ubukwe, ubanye n'umugabo, ugiye muri korale. Tubwiremo duke. Ya, narakoze ubukwe nyene, hama ubukwe bwarabaye, hacize ariko nta gihe kinini cyahaciye nagize nte ninjiye muri korale, kuko nanjye umugabo wanjye ni umuririmbyi. Amaze kuba ari umuririmbyi, nanjye nahoze ndi umuririmbyi kuko ndabikunda cyane. Naciye nshikira mu murimo w'Imana, nanjye ndaririmba. Tugomba tubasabe muturirimbire gatoya. Numva nasaraye. Oya, nta kibazo, turagerageza. Numva nasaraye. Ya, ndakunda indirimbo yanjye. Harya ha guys, ehe. Ndakunda indirimbo yanjye, ariko ndaririmba gake gatoya. Ya. Wagize neza mu makoraniro, uyu munsi ho nagahebuza, utwambuye umwambaro w'igisuzuguriro, uduteye iteka mu muryango, utomboye umwambaro w'igisuzuguriro, uduteye iteka mu muryango. Aho twari mu marira, niwe waduhojeje. Aho twari mu mubabaro, niwe waturemesheje. Yeah. Hama indirimbo yanjye abashaka kuyikurikirana iri kuri YouTube. Kuri YouTube, babwire amazina. Amazina baraba kwa Ndayiragije Jorine. Ya, n'indirimbo yanjye iri. Wow, iyo ndirimbo iraryoshe cyane. Ya, murakoze. Ni iy'amashimwe ko. Ya. Niyera, tubwire ukuntu urukundo rwazamutse ukaririmbira umutware wawe. Sha, byari bikwiye ko ndamuririmbira, byari bikwiye ko turirimba bivanye n'ibyo umuntu aba yaraciyemo. Ako sha, ni ukuri umugabo aramukunda cyane. Cyane. Ibaze kugera aho muririmbira nyene. Ya. Niyera ari romantique cyane. Romantique isigura? Nyene kugaragaza nyene ama émotions yawe iki. Hariho abantu bakunda kuvuga ngo abarokore ntibari romantique, kandi Niyera yararirimbiye umutware wiwe. Ubabwiye iki? Nibyo bishizemo. Nivyo bishizemo. Bamenye ko abarokore bari romantique cyane. Ya, burya umuntu ashobora kuririmbira umuntu bivanye n'ibyo baba baraciyemo canke bivanye n'urukundo, ukuntu nyene Nyene baba urukundo bavyifashemo. umufitiye. Ya. Ukagaragaza nyene amarangamutima yawe. Nuko. So abadukurikiye bamenye ko abarokore bari romantique cyane kurenza. Cyane. Era wamaze kuturirimbira. Yego. Ndashaka gusaba imirongo itatu canke ibiri ihora igufasha muri wewe nyene, ukumva urujujwe. Hariho nk'ababa badukurikiye baba bifitiye ama stress, baba banezerewe, n'ababa banezerewe baba bakeneye kumva nyene akajambo kongereza umunezero, abababaye nyene nabo, abihebuye nabo bakagira akajambo kagize kabafashije muri bo. Yeah. Hariho umurongo, Abanyefeso 6:2, uravuga ati: "Wubahe iso na nyoko." Gusa. Kugira ngo uzurambire mu gihugu jewe Uhoraho Imana yawe nzaguha. Aka nanje ntako narinzi. Uwundi nawo, ya, uri muri Yohana, uravuga ati: "Ibikomeye izovyorosha." Ah, ibikomeye izavyo. Izavyorosha. Yesu. Kabisa. We, kantu karamfashije, haleluya. Amena. Haleluya. Ibikomeye izovyorosha. Izovyorosha. Tunkoze ku mutima, numva. Haleluya. Amen. Harya niyo uravugishwa? Oya, ntabwo mvugisha. Sha, nihebye. Ni ukwerekwa, hariho kwerekwa no kuvugishwa. Oya. Biratandukanye. Simvugisha. Kimwe gusa, ndarota. None ko hari abantu bakunda kurota, hano bakunda kurota baca bavuga ngo beretswe. Ngo nk'uku uye je nkarota, nk'ubu niriwe ndakwiyumvira, nagenda kuryama nkaca ntangura kukurota, nkasubiramwo bimwe niriwe ndakwiyumvira, nkaca nza nkakubwira ngo neretswe. Ivyo bintu wowe ubizi gute? Oya, ntabwo. Ubitandukanya gute? Hariho kurota n'ukwereka. Ntabwo biba ari byo. Iyo ugiye kuryama ukarota, jewe icya mbere na mbere, iyo ngiye kuryama nkarota, ubwo icyo nca nihutira na mbere, ndamanza nkiyumvira ati: "Mbese ku murango namye niyumvira iki?" Hari igihe nshobora gusanga naraye ndarota bimwe byose nirigwamo ndiko ndiyumvira, akaba ari byo nza gusubiramwo ndyamye. None gute nzoja kubwira abantu ati neretswe? Ariko hari abantu pe babikora ivyo bintu. Ugasanga ariko kandi hariho abantu barota. By'ukuri. Barota ibintu barose bikaba. Hariho abantu kabisa barota ivyo barose bikaba, n'uyundi akubwira ati: "Je naraye nderekwa." Ya, ibyo ntacyo mfise None ni nabivuga. Burya ngo kuvugishwa bigenda gute? Siko kurota nyene? Oya, ntabwo ari ukurota. Ikintu jewe siko mba ndavyumva. Ariko biracangora gutandukanya kwerekwa, kurota, kuvugishwa. Je ndibaza ko ikintu ntashigikira, ntanemera, umuntu ambwira ngo narose canke ngo neretswe. Aho hantu je sindahashigikira cane. Wewe urumva niba ejo neretswe, nk'ubuye twakoze ikiganiro, twaganiriye, ejo nkiryamira nkabona niyera, nzoshe nze ndabikubwira? Oya, ntuzumbwire. Gute kandi? Ntuzumbwire, kuko azoba ari ibyo twiriwemwo, ibyo twiriwemo ukaca ujya kubirota. Ushobora Waca umbwira ngo kurota ibindi. Ngo nibyo weretswe. Oya. Nshobora kurota ibindi, nkabona niyera nk'ubu yaguze imodoka, Ati na canke nyene mbonye wongeye kurira indege, bagusubije inyuma. Haleluya. Bagusubije inyuma. Ubu nta kibazo, niza nuriye indege bakansubiza inyuma, ngiye kuraba abavyeyi, nakwihangana kuruta. Ntiwarira? Oya, sinarira. Ah, yarize. Sinarira. Kubera yaraje Narize kuraba kubera nje boss. kuraba umugabo. Niyo bagusubiye ya ako kantu murakumvishije, urumva bagusubije inyuma uwagiye kuraba abavyeyi. Ntacyo byagutwara. Nobabara ariko Si cane. Numva sinahagarika umutima nyene cyane. Ntabirenze. Igikuru nuko tuba tuvugana, nkaba numva abavyeyi barakomeye. Nyene niyo Abavukanye nkubuye barakomeye. Kweri imyaka 2 umaze ino, ntukumbuye abavyeyi? Ndabakumbuye. Ku buryo wumva nyene wakwigira kwibera hariya? Oya. Bose Sishaka. ukamusiga? Sishaka kujya kuba mu gihugu kweri, ndakubesha. Ntushaka gusiga umugabo? Oya, nawe nasiga ndamusigire nde? Asubire mu busingoro? Reka reka, naho nasiga ningenda tuzojana. Yani aho uzoja hose nawe Tuzojana. azoja. Ya. Soniera, watubwiye ko mu myaka 2 iheze ushatse, urugo ari ijuru rito. Irihe banga wakoresheje kugira ngo urugo rwawe rugume ari ijuru rito, ibintu bimeze neza? Cyane cyane ko hariho abantu baza bavuye mu Burundi baje guhura n'abasheri babo, ugasanga ntibanazinanye. Nk'ubu ugasanga urabona ko ubu hari za Snapchat iki, ugasanga igihe cyose umutipe nyene umurungikira ifoto, baba nyene babigaragaza ko ari beza, bagera hano bagasanga ya foto babona si wa wundi nyene babona live, babonye live bakabona ko batandukanye cyane. Ugasanga uyo mutipe arihanganye, bagiye kubana, ejo ugasanga ibintu bigenze nabi mu rugo. Ya, ibanga nakoresheje icya mbere na mbere ni ukubahana. Ya, ikindi kiba gikenewe mu rugo, imbabazi. Imbabazi. Burya ata mbabazi zihari zihaba, sharo ziraka kabisa. Ziraka. Ziraka pe, ziraka. Ushobora kubaho nyene utazi gusaba ikigongwe. Usabe ikigongwe nimba wakosheje, canke nimba ari we yakosheje ugasaba ikigongwe. Nabwo nyine ukiyorosha. Ya, ukiyorosha ari we yakosheje, ya, nibwo burambe bwo mu rugo. Gusenga. No gusenga no gusengera urugo. Abadukurikiye, abajeunes mariés, bumvireho ko icya mbere ni ugusenga, icya kabiri kubahana n'imbabazi. N'imbabazi. Ibyo bitabayeho, urumva ko biba bibaye amazi. Nta juru rito rizoboneka. Aya, nta ryaboneka. Ya. Mbega kino gihugu waragikunze? Nkihashika byarangoye kuhakunda, kubera uko nari nzi uko nahari uko mu vyiyumviro vy'iwanje uko nibaza hameze. Ugishika ku kibuga c'indege Siko wabona ari Burayi. Nahasanze, nabona hasa neza pe. Umaze kugera muri Maze quartier, gusohoka, ebana, usanga nawe ni fine. uvyumva. Uduhe du challenge wahuye natwo. Ya, ururimi rwarangora cyane. Byongeye na n'ubu nta nubwo ndamenya, bivanye n'ukuntu nirirwa mu rugo. Uhamaze imyaka ingahe? Ndamaze imyaka 2. Utaramenya kuvuga ko? Ya, maze imyaka 2, bivanye n'ukuntu nirirwa mu rugo, mva mu rugo njya gusenga, mva gusenga mu rugo. Urumva kumenya ururimi biba bigoye. Birumvikana cyane. Utundi du challenge wahuye natwo? Ushobora kujya gusuma ukaza ubona umuntu agusubije amahera adakwiye, ukavuga ati: "None ndabigenza gute kugira ngo ndamubwire ko mpaye amahera adakwiye?" Nagiye no mu ishyapa, bansubiza amahera adakwiye, ndavuga ati: "None gamani, Ndabihera. ndabihera he?" Vuga ngo. Ndayamwaka arayanyima, ndavuga ati: "None mu guharira ndabihera he?" Naciye mpeberana, hama ndururuka nditahira. Usubira inyuma nyine amafaranga Ndataha. adakwiye. Ndamureka nyene aragenda. So Niyera, turabashimiye kuba mwitabiriye ikiganiro cacu. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Tusangire. So guys, turarangije ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ndabashimiye mwebwe mwese mwadukurikiranye. Ndabibutsa gukora subscribe, like, share, comment. So ndabakunda cyane. Ciao ciao.